Халӑхра Илем кунӗ текен уявра ҫӗрулми кӑларса ҫиес йӑла пур. Иккӗмӗш ҫӑкӑр еплерех чӑмӑртаннине тӗрӗсленисӗр пуҫне ҫак кун православи тӗнне ӗненекенсем Илле пророка асӑнаҫҫӗ. Аҫа-ҫиҫӗме пӑхӑнтаракан сӑваплӑ Илле тӳпе сыхлавҫисен управҫи шутланать. Ахальтен мар-тӑр 1931 ҫулта сывлӑшпа десант ҫарне ҫак кун ҫурлан иккӗмӗшӗнче пуҫласа йӗркелеме шутланӑ. Эпир те черетлӗ сюжета ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне ҫӳл тӳперен сыхлакан кӑвак беретсене халалларӑмӑр. Арҫын ача ҫуралсан чӑвашсем салтака кайма юрӑхлӑ пулма пехиллеҫҫӗ. Ывӑлӗсем вара ҫитӗнсен чи йывӑр, ҫавӑнпа та арҫынсемшӗн чи сумлӑ шутланаканнине, сывлӑшпа десант ҫарне лекме ӗмӗтленеҫҫӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ, хурҫӑ пек ҫивӗч ӑслӑ яш-кӗрӗм кӑна кӑвак берет тӑхӑнма тивӗҫет. Новосибирский высшее военное командное училищӑра служить тума пуҫларӑм 15-мӗш ҫулта. Мӗнле ҫитсенех пире Новосибирскине вырнаҫтарчӗҫ. Ҫӑмӑлах марччӗ, конечно. Эпир пире хӑнӑхтарнӑ ӑна. Эпир чупнӑ, пире яланах хӑвалатчӗҫ. Ирпе ирех тӑрса. Пӗрремӗш кружок ман 24 ноябрьте пӗрремӗш кружок пулчӗ ман. Малтанлӑха ӗнтӗ хумхануллӑ, пурне те паллӑ вӑл. Кайран иккӗмӗш кружок уже питӗ хӑрушах та мар. Ҫавӑн пек армире эпӗ ултӑ прыжок турӑм. Танкпах парашютпа сикекенсем те пур. Ун пеккисем сайра. Мухтав орденне тивӗҫеҫҫӗ унашкал харсӑрсем. Анчах та тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑннӑ йӑрӑм-йӑрӑм кӗпеллӗ салтаксем кӑкӑр тулли орденӗсемпе мухтанассишӗн мар, хӗсметре ҫывӑхланнӑ юлташӗсемпе ҫулталӑкне пӗрре те пулин курнӑҫассишӗн ҫунаҫҫӗ. А вот эп яланах это Шупашкара килсессӗн ҫак это 2 августа пӗрремӗш яланах аэропортра это парашютпа сикетӗп. Вот паян ӗнтӗ эпӗ 160-мӗш раз сикрӗм. Десантниксен йӑлинче ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, Ҫурҫӗр Кавказра е Афганистанра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнасси. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри чыслав хыҫҫӑн вӗсем асӑну комплексне ҫитрӗҫ. Салтак аттине тахҫанах хывнӑ ветерансем те вӑл йышра ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе халь тесен халь пурнӑҫлама хатӗр пек ҫирӗп утӑмлӑ пулчӗҫ. Ахӑртнех, ывӑлӗсемпе мӑнукӗсем вӗсенчен тӗслӗх илессе шанса. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Филатова, Игорь Зверев.